Pianthak cila Pasian nasem dinga ki-apna le haksat laitaka hih haksatna pan nong hotkhiat leh na na ka sem ding hi Topa aw, ci-a Topa tungah kiciamna a kikhel kik thei diam? Pasian nasem dingin tua hun lai bang loin lem nawn vet keng. Hih thudong penin a lungsim hong suahkhia hi-in, thupi sa ing. Hih dan mi tampi tak om hi. Pianthak cil lai cia lawp lua mahmah. Topa nang na sem ning, nang na bek sem ning, nong sawlsawlna pai ning ci kankan kei. Sawt lo a, a dualdap kik, lungkia kik, tua dan khawng om. Tua ciang pawlkhatte Topa nong sawlsawlna pai ning ci ki-ap kei in, a kisawl ciang a, ua, tengam, koi teng, koi kuam, gamla lo mahmah khat ahih ciang a, ut lo. Gentehna bangin a, America lamte i ciamnuih theih khat bang bang hiam cih leh, Topa nong sawlsawlna pai ning Africa lo siah cih khawng, thungen om thei ci ei ve. Tua hi in a, utna le ut lohna kinei. Nong sawlsawlna pai ning a cih ciang a, a ut pianna mun pawlkhat bel om cih khawng om thei maw. Pawlkhatte leuleu, a upmawhna bang pukpuk lo. Pasian na sem dingin tua ci dingin, tua ci dingin ci. Gospel nih vei thum vei khawng pai in, gospel a pai ciang a pen, gospel te cia kilim bawl luai cia tua dan ding sa. In, Pasian na semte pen tua dan tawntung ding sa i ciang a, nuamsa pian in a, a kik ciang a, amah ki a va kithawi leh, na kitua cih khol lo in upmawhna bang pukpuk lo a lungkia cih khawng. Tua ciangin a, pianthak cil lai-a lawp lua mahmah in Topa zi nei kei ning, nang a dingin a ka nuntakna khempeuh hong pia ning ci-a, a kiciam kankan khawng om hi. Pasal nei lo ding hi, gospel pai ding Topa nang na bek sem ning ci-a, a kiciam kankan khawng zong om hi. Tua ciangin a hih tengah dotna om mah bangin haksatna tuak cimawh lua, ai gentehna in a cina, tho zo nawn lo, si dekta, Topa nong damsak peuhmah leh hong tua cih ning, tua cih ning, a ci om hi. Tua ciangin a sumbawl sum ding hita, Topa hih nong met tua, nong metsak ah leh nang tua zang pia ning cih khawng a tuamtuam. A huamin i ciat lehang Pasian pen, deihna khatpeuh a ngah nadinga sumbawl dana, Pasian trade nuam mate. Pasian tawh kidek nuam pian, Pasian, Topa nang nong tua cih le ken nong tua cihsak ning cih dana, sum lei sum zuak dan pian kammalte zang a, Pasian a zolbawl khawng ki-om thei hi. Tua ciangin a, bangci ding hiam aw, Pasian in a khat veivei, hong ei piak ding nate a deih mahmah ci ni in a, a tuate om kei leh amah a na nungta zo lo ding phial a, en na khat Pasian a ding i hihsak, i sepsak cianga Pasian a nuam lo mahmah ding, en sem kei leng Pasian in a sem thei lo ding khawnga tua ding. Topa nong tua cih le bek ken nang a ding tua cih ning. Nong piak kei le nang a ding sem dah ning ci. Ai kha nong tua cih le nong tua cih ning ci dan pian. Thu tuamtuam Pasian tua danin a zolbawl thei hi hang. Pawlkhatte leuleu in Pasian pen ai dana zang nuam ci mai ni. Lo ngek zol a zol nuam. Tua dana a zol nopna lama hi dana kiciamna a nei khawng zong om hi. Bang, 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 bang hi ta leh. Hi tengah dotna ah pianthak tung khawngah kiciam ngei, haksatna tuah ciah kiciam ngei. Ahi hang tun lem nawn mel lo. Hi tengah Pasian nasem dingin tua hun lai bang loin lem nawn vet keng ci. Hi tengah a kiciam pen in ahih leh Topa nong tua cihsak leh nang a ding na sem ning, nang a ding pastor sem ning maw, mission pai ning maw, ahih kei leh evangelist sem ning maw, ahi zong full time in nang a ding sem ning ci ngei in ahi hang tun lem nawn vet lo ci ahi hi. Tua hi in a koi cih ding cih tawh kisai dotna ahi hi. A masa in i phawk ding bang deih hiam cih leh Pasian in a, kamciam hong ngen ngei vet lo hi. Thu um mite tung pan hong kiciam in khat veivei hong ci lo hi. Nong tua cih leng tua cih ning cih dan om lo. Bangci ding hiam aw. Ei lampang pan kiciamna, ei lampang panin a kamciam khat peuh hong kal masa ngei zenzen lo hi. Hong kal masa lo pipi a en i va piak laplap zong a hai vaipi ahi hi. Gentehna in a Jephthah bangin Topa gal nong zawhsak leh ka inn sung pana hong dawn masa penpen tawh nang bia ning ci. Kamciam pia mawkmawk hi. Pasian in tua bang a kal hi peuhmah lo. Kamciam mawk pia. Bang hang? Galzo nuam lua. Topa in ah galzosak le deih lua ahih ciang Topa a zolbawlna a kamciam a piak ahi hi. Topa in tua pen a kal hi peuhmah lo. Jephthah bang cikmah hun a a thungetna la a kimu ngei bek hi lo. Topa a hopih a sapna a kimu ngei bek hi lo. Galzo nuam lo mahmah ahih ciang Topa a ko pak pongmawk hi in ah. In tua hi in ah, Pasian in ah tua dan a i kamciam ding khawng ong kal hi het lo a, tua dan a kiciamna khawng zong ong kal hi masa peuhmah lo hi. Tua hi in, Jakob lian 5 a neu 12na bangah kiciam kei un ci ngiat mate. Kiciam kei un. Nong tua cih, nong kong tua cih ding cih dan kiciam vet kei un ci a ong gen hi. Tua ciangin ah, Lai Siangtho sungah i et ciang bel tua dan a Pasian kamciam piak ding ci a ong kalhna a om sam loh hang i piak khak leh tangtunsak ding cih tawh kisai bel ong gen hi. Gamlak Vakna a lian 30 a neu 2na bangah mi khat in ah Topa tungah a kiciam leh, ahih kei leh kamciam a piak leh a piak bang tektek in ah tungsak hen ci hi. Tua mah bangin Thuhilhsia a lian 5 a neu 4 le 5na bangah zong, Pasian tungah na kiciam leh zekai ken ci, pia pah in ci maw. Uai kai ken la, paulap peuh zongzong ken la, pia suk pah in. Ka vok nong damsak a leh nang a dingin ah ong gawh ning ei Topa na cih leh a damte go pah in. Mate, vokno 10 nong piak a leh a hoih penpen nang pia ning a ci na hih leh pia pah in. Tua a hoih penpen pen, paulap zongzong in ah mundang a hei ken la, a hoih lo khat peuh sumpi din khia ken. Mate, Topa na piak ding na cih pen zekai lo in ah, uai kai lo, paulap tuamtuam zong lo in pia pah in ci a ong gen ahi hi. Tua hi in den a i gensa mah bang en kik lehang, Topa in tua bang a kamciam ong kal lo, kiciamna ong kal lo. Ahi zongin ah kamciam i piak a leh i tangtunsak ding Pasian deihna hi ci, gen nuam hi hang. Tua hi leh tangtungsak kei leng e leh Pasian in ah ong tawsat diam, ong vel diam cih dotna om to suak hi. Tua hi in hih tengah tangtungsak kei leng bang piang ding? Mi pawlkhatte in ah Pasian tungah kiciam ngei in a tangtunsak loh ciang kisuangsuang, kisuangsuang, kisuangsuang in ah natna khatpeuh a neih teh ka tua ci hang ahi ve, sihna khatpeuh hong tun teh ka tua ci hang ahi ve ci-in nidang a a kiciam ngeina, a mawh, a ko, a bangci ding a mawh, tua hang hi ci-a a hang a zongzong, tua a mawhsak thapai om hi. Ka theih khat bang, nupi cidam khol lo ahih ciang a, mi in bangci bang a mawhsak, aman zong bangci bang a mawhsak hiam ci-a, nidangin ka nungak lai-in ah Topa na sem ding, pasal nei lo ding a kiciam. Ahi zong pasal nei kha ka hih ciang a, a dam lo hi ing ci. Pasian pen tua bang a a gilo ding, i kamciam khatpeuh i pelh ciang a ong vel pahpah ding, dan ong pia, dan i ong piak teh i gentheih ciang a ong en a, a na nui kei ding, nuam a sa ding khawng sa hi hang. Pasian tua bang hi lo hi. Peter i Topa mai a kiciam pha peuhmah hi. Bangci, a tawpna bangci zah dong kiciam hiam cih leh, hihte in ci, a kim a mi 11 teng kawk in, hihte in Topa nang nusiat leh zong ken hong nusia kei ning. Sih a kul leh zong si ning ci laulau kei. Kiciam pha lua kisa, numeite kiciam dan mawkmawk zong hi lo hi. Pasal to tak, a nuntakna tawh a kiciam kankan kei ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah, "Akkhuan ma-in a thum veng nial ni teh," ci ziau. A cih zah khat in a nial takpi. A kiciam zawh sawt het lo, a kiciamna a palsat pa ahi hi. Tua hi leh tua banga a kiciamna a palsat pa Pasian dan a pia hiam? Pia peuhmah lo. Peter kisik kik. Ahi hanga tua ciang bek hi in Topa ngiat mah pai kik a va phong kik ahi ve. Galilee a ngabenga a pai laitaka va sam kik in ah, zingsang an ding hoih taka bawlsak in, gilvah taka an nesak in, tua khit cianga Topa in ah Peter a sam kik hi pan lai hi. Tua hi in ah, tua banga kamciamte i tangtunsak zawh kei leh zong, tua i tangtunsak zawh lohna hanga Pasian in hong tawsat pah ding cih bang hi masa lo a, Topa pen hong maisak pa, i mawhnate pulakin thum le hong maisak hi. Tua hi in ah, Topa deihna ahi lo khat zong kiciam kha lehang hong tangtung tuan het lo ding a, i kiciam se lo hang Topa deihna khat ahih leh zong kipelh thei tuan lo lel lai ding hi. Tua ahih ciangin kiciam kha ngei tuan lem nawn lo cih bang ahih leh, tua banga kisuang a, Topa in kei cik ciang dan hong pia tam maw ci a laulau ding hi lo hi. Topa tua hun tua lai-in ah hong tua ci kha ing. Nong deihna om hiam? A om a leh hong zang in, hong sawl in, mate, hong na deihna om bangin ah hong tangtungsak in. Kei beel hi ing, nang a sekpa hi teh, na deih bangin hong sek in, i cih theih ding a thupi hi. Pasian nasem na kiciam kei in, Pasian hong sam kei kei leh zong bang tua i kiciamna khiatna om lo ding ve. Pasian nasem ni cih ciang thu um mi khempeuh bel Pasian nasem hi hang. Ahi zongin full time a Pasian nasem ding, gentehna pastor sem ding a Pasian hong sam kei kei leh bangzah ta i kiciam zong a mawkna hi lel ding hi. Tua ahih ciangin tua i kiciamna a tangtun zawh loh teh kisuan luat nading hi masa lo. Ahi zong ei lampang panin a tangtungsak thei ding a i om a leh bel i kiciam leh, i tangtunsak pah ding thupi hi. Kiciam in ah, ahi hang tangtung theih nading lampi om lo ahih leh zong Pasian deihna om lopi khat tawh a kiciam kha hi thei ding i hih manin ah, tuate zong i khuadak siam ding thupi dingin ah ka um hi. Tua hi in a tawpna hi thudong pen in ah, tun lem nawn keng ci, lem cih tawh kisai bang teng tak a gen nuam hiam thei khang. Pasian nasem dingin leitung khempeuh ah lungdamna thu gen ding, i nuntakna tawh, i muk i kam tawh teci a pang dingin Pasian in thu um mi khempeuh hong sap hi. Thu um mi khempeuh hong sap ahih manin ah a peng khat zong om lo hi hang. Ahi hang tua thu um mi khempeuh lakah a diakdiakin, pastor sem ding ahi zongin, mate, hun bit a hi nasem ding cih pen Pasian in ah, a tuam a a sap ahi hi. Gentehna in ah, pawlpi sungah, Philippi pawlpi sungah mi, thu um mi tampi tak om. Ahi hang tua thu um mi khempeuh a vekvua sam tuan zenzen loin, Paul a va huh diak dingah Epaphroditus, kisawl, Epaphroditus pawlpi in ah sawlkhia Pasian sapna zong om cih ding hi. A vekvua hong pai meimai tuan lo hi. Ahi hang a vekvua Pasian nasem lo maw? Hi tuan lo. Paul in ah tua Philippi pawlpite kiangah, kei kuan ing, ken thuak ing, kei thongkia ing, ken gen ing, ahi hang no kei hong huh na hih manun ah, ka nasepna khempeuh no tawh a kipawl hi, koinonia ci. A fellowship a nei, a kipawl khawm, a ne khawm, a dawn khawm, no hong pia, ken hong sang, Topa na tua bangah a sem khawm i hi hi ci. Tua hi in ah, ei i ngaihsut dan, ei i kiciam dan lian pen Topa hong zat nop dan zong hi khol lo kha thei ding. Ahih leh la, ei lampang panin ah paulap tuamtuam zong lo a, Topa dingah i nuntakna ei piak ding. Piangthak i hih nak leh i nuntakna Topa a hi a, Topa in koi lamah hong zang nuam hiam? Mate, hih nasepna tungtawnin ama minthang ding deih hiam? Ahih kei leh hih nasepna nusia in ah hih sepna tungtawnin, pastor sepna maw, i missionary suahna maw, ahih kei leh kumpi nasepna maw, ei Pasian hong koihkoihna panin ah i hih theih zah a i sep ding hi a, i vekin ah Pasian nasem i hi hi, cih tua kiphawksak nuam hi hang. Pasian hong sapna ahi lopi khatah i va om a leh dongkholh lel ding hang a, ei kamciam, ka kamciam hi ci tang kei a, Pasian sapna a om lopi ahih leh, gim lelin thu um midangte ding zong dongkholh lel ding i hih manin Pasian minthang lo lel ding hi. Tua hi in Topa deihna bang hiam cih i ngaih theih zawk ding. Kei deihna bang hiam cih hi lo a, kei kiciamna bang hiam cih sang nangawnin Topa deihna bang hiam cih thungetna, Lai Siangtho simna, Pasian thugente full time a, i pastor-te i thugennate tungtawnin thu ngenin khinkhai a, tua bangin ah, Kha Siangtho lamlahna tawh i kalsuan ding, tua teng tawh a kidawng a kihanthawn hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.